Таштып аймаандағы Ӧлең чазы аалда, пасталығ школада, клубта, библиотекада паза имнег туразында ла тоғыс орыннары пар. Хаҷан даа мында совхоз паала турған. Аалдағы чонның кӧпсібізі фермада тоғынған. Амды прай ол ниме айланмас-килбес тустарда хал парған. Кізілер тоғыс чох одырыбысханнар. Че ӧткін хайынған чииттер пос-постарына тоғыс орыннарын азып аладырлар. Іди 23 частығ оол Алексей Карамашев ағас чарар кирекнең айғазып пастаан. Аның пилорамазы пір чылҷа тоғын парир. Позынаң хада саназа, анда тӧрт кізее тоғыс орны. Пабазы хадох тоғынча. Мының алнында водитель полған кізі техниканы маңат пілче. Пірде машина, пірде тракторға одырыбысча. Алексейге пос киреен азырында, пастағы халығлар идерінде, аның чӧбі, сӧзі, сині чох аарлығ. Ағаа хоза армиядаң айланған оолға тиріглер аларға іҷе-пабазох ахчанаң полысханнар, банктаң кредит алғаннар. Че сағынған сағысты чуртасха киріп аларға андағ ла ой полбаан. Сидіктер полғаннар, особенно по электричеству. Найлы ӱр время ирт парысхан. Чарым чылча полған. Документтер оформлять полғабыс. Проекттер всякий заказывать, андары-мындары іс чӧрчелер кізіні. Вот, аныбаң аар полған. Пір чылның аразына Алексей тоғыс оңдайын чахсы піліп алған. Чарған ағасты аалдағы чон алча, Ағбаннаң даа киліп, пӱдіріг материалларын ал парыбысчалар. Орындағы муниципальный пӱдістің пазы Анатолий Петрунов школа паза клуб кирексіністеріне ағасты пеер ӧк чахыпча. Анаң пасха тынағдағы улуғ частығларға одың тарт пирерге пилорама тоғынҷыларынаң ох сурынча. Сурыныс пірдее тудығ чох толдырылча. Ну, ам кізілер одың алғлапчалар. Ну, одың чо, кем ноо муң тартыр. А, нимесчелер, мин ам мыны алып алдым, а ол прайға чет парар одыңнарға. Пиломатериал чоохтасхам, штапельниктер чоохтасхам, часхызынғы, чтоб прай мағат ниме тібізерге. Одың паза пӱдіріг материаллары аарлығ турбинча. Анзы ағас ырах нимес тайғада одырылчатханнаң палғалыстығ. Аны тартарға кӧп ле хорадығлар киректелбинче. Че халғанҷы чарым айҷа пилорама ағас чох турыбысты. Тайғада хар уғаа тирең тӱс парған. Ӧнетін чол арығлирға техника парбаза, ағас сығар полбас. Че ол-пу сидіксіністер чиит оолның кӧңнін тӱзірбинче. Тоғынмин ползаң, хайдаң ахча чох полар иді. Тоғынарға надо, всё равно. Ещё тоғынарбыс. Чуртирға надо. Часхы пасталза, Алексей тоғынҷаң орынны алғыдарға, позы ох чарған ағастаң тура пӱдіріп аларға сағынча. Аалдаң сыхпас. Сӧбірезінең мындох чуртир, тоғынар, ікі палаҷағын ӧскірер.